بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sin sasanglitan iban pupudjihan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in Tuhan dimirihil tutungbasan ha manga ipun niya. Sarta' salawat iban salam pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in Nabi nagpasampay sin risala sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In mahuli niya, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in agama sin kitaniyu amuna in agama Islam, namandu' kātu'niyu sin sarayaw-rayaw pamandu'. Amu in pamandu' dayn ha lawm sin Qur'an, muna-muna. Dayn ha Qur'an mahamulliya. Agad na in himumungan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bat in yaun pamandu' niya pa manga ummat niya. Amu in pamandu' sarayaw-rayaw kiyatukbal sin hambuuk manghindu' mamamandu' mawn pa manusiya'. Amuna in panghindu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jari niya, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in amal ibadat sin kitaniyu kakahinang sin manusiya' di ha dunya ini, subay miyamagad siya ha atulan. Hangkan nagparman in Tuhan natu' Rabbul Alamin, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. In parman sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, manunjuki pangdaaki ha manusiya'. Amu in bang sila magtunay sin ibadat yaun, hitunay nila in ibadat, subay pataptapun ha lawm sin pangatayan nila in tulus ikhlas in pagtunay nila sin ibadat pa agama. Damikkiyan niya in pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tantu tuud, in tiyap-tiyap hinang sin manusiya', subay siya simasalta' duun haun in pagtawagun niyat. Iban in tiyap-tiyap hinang, in tiyap-tiyap hinang, bang unu in piyagniyatan niya amura in jumatu. Na duun ha ini manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. In hinang amal ibadat sin kitaniyu subay nag-aagad in duwa. Nag-aagad in kaikhlas pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban sin pangagari ha pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaikhlas pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha pagtunay sin ibadat. Sarta' mangagari kitaniyu ha pamandu', ha panghindu' isara' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. وما آتاكم الرسول فخذوه. Unu-unu in pardaakan kaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, na subay niyu yan hinangun. In hambuuk alim ha masa niya nakauna, pagngānan hi Fudail ibn Iyad. قال الفضيل بن عياض. Amu in manunjuki ha duwa parkala' nasabbut ta. العمل الحسن هو أخلصه وأصوبه. قالوا يا أبا علي، ما أخلصه وأصوبه؟ Laung hi Al-Fudail ibn Iyad, rahimahullahu ta'ala, in hinang sarayaw-rayaw, amuna in hinang yaun in kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' miyamagad siya amu in ha kaamuhan sin pagtunay sin pag-ibadah. Atawa pagtunay sin kakahinang amal ibadah. Laung sin manga sila, "Ya Aba Ali," amu in pagtawag kaniya, "ما أخلصه وأصوبه." Unu laung niya in hinang, amu in yaun in kaikhlas, iban ha kaamuhan siya. قال, in sambung niya, "إن العمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل. وإذا كان صوابا ولم يكن مخلصا، أي خالصا، لم يقبل." In agi hi Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, ha waktu siya naasubu. In agi niya, tantu tuud laung niya, in hinang atawa in amal ibadat sin manusiya', ha yaun in kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, buwat malaingkan wala' siya imamu, wala' siya miyagad ha pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala' siya nangagari ha sara', لم يقبل, di' siya taymaun. Damikkiyan niya, misan pa laung niya in amal yaun, kakahinang sin manusiya', ibadat niya, imamu na, buwat malaingkan wala' simasalta' in niyat ha lawm sin pangatayan niya, ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tartantu di' da yadtu taymaun. حتى يكون خالصا وصوابا. والخالص ما كان لله، والصواب ما كان على السنة. Laung hi Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, hangga laung niya subay in hinang atawa amal ibadat sin manusiya', خالصا وصوابا. Tulus ikhlas pa Allahu Ta'ala in nagtunay kaniya, sarta' miyamagad siya ha sara' manara' amu in biyutang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab laung niya, والخالص ما كان لله. In pagtawagun tulus ikhlas, bang in amal ibadat karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban in pagtawagun sawaban amu in hinang imamu, ما كان على السنة, bang in kaawnan niya miyamagad ha sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na duun ha ini manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in manusiya' nabahagi' nag-upat. In manusiya' nabahagi' nag-upat. In panagnaan, amuna in manga sila yaun in kaikhlas, tulus ikhlas in amu in pangatayan nila ha pagtunay sin ibadat, ha unu-unu na tibayuan sin ibadat, iban miyamagad sila ha sara' biyutang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In hikaruwa niya, ha pagtunay sin kakahinang wayruun in kaikhlas, iban wayruun sila miyagad ha atulan. In hikatu niya, manusiya' himihinang, yaun in kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, buwat malaingkan wayruun ha kaamuhan. In hikaupat niya, amuna in himihinang ha kaamuhan, ha hinang amu in pangagari ha pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, buwat malaingkan wayruun in kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in Tuhan natu', وهذا هو المذكور, nasabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha parman niya, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. In maana sin parman ini, amu in manga sila, amu in himuhuwat-huwat, sarta' yaun in kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusiya' timutunay sin amu in kakahinang, Yaun in kabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin pangatayan nila. Sarta' himuhuwat-huwat sila tutungbasan dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. فليعمل عملا صالحا, na apabila huminang sila sin amal ibadat yaun, yaun in kaikhlas pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban miyamagad ha sara' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam panghindu' niya, iban iyaaniban nila in manga hinang makabatal sin amal ibadat nila, biya' na sin pagsakutu, iban lumawag sila limbang dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan manga kataw-taymanghuran, in pagtunay sin kitaniyu, amu in tiyap-tiyap siyulakan sin Muslim, atatkala tumunay sila sin katan tibayhuan, atawa dayn ha manga tibayhuan sin ibadat, na subay nila tuud tantuhun in yaun in kaikhlas pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha pagtunay sin ibadat, miyamagad siya ha kaamuhan, amu in pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha supaya siya taymaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' dihilan tutungbasan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Mura-murahan manga kataw-taymanghuran, nakakawa' kitaniyu salingkat-lingkat amu in pangadjian ha adlaw ini. ونكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.